Sige. Ma. Question. Dito na po. Ganing gatas na cream. Yes, like meat. Mabalik ko sa question. Sige. Ma. Ano na sa karosarola? Ma, mo lang to, ma? Mas sige na away ko. May amino dito. Oo, okay ako. Ma, I comment pa seriously. Seriously. Ayaw mo pag-commit ka, nag-commit yun yung mga badge. Oh, ay mo pag-focus sa mga buds. Pag-focus ka sa mga buds. Next. Sige, next. Robert's Grace. Kumakwan. I am confident. Really beautiful. Confidently, beautiful. I'm confident. Commit with heart and soul. Confidently beautiful with a heart. Confidently committed. Ito ang seryoso, wala yung joke. Love, love. No turning back. I'm into it. Mas ay kaluyang. Ay, bakit? Isog kayo ito siya. Kami ang pagkaon ay... Ako, I dedicate myself to say yes. Mga Duterte. According to your ako ba nagluto at No turning back. Okay na. back. Yes. Oh, Diana na. Si Diana. ikaw ulit yung gigamit. Here I am. Send me. Mga linya pa. I dedicate myself to say yes. Duterte. Duterte dahil. Ano ma, Uy, si Joy, ano yung now? ay, di ano ko, yes, jud ko kaninga team. Padayon jud ko. Even if ups and downs, basta padayon na jud ko. May yes jud ko. Nina. Amen ako po to ups and downs. Padayon na dyan, let's do it. Let's do it. Duterte. I push myself, tapos nag-commit ko ma, maskin Rocky, mas